Jora Bai Kwrwngjak Jora Bai Kwrwngjak Kana Imang3 ni Nwng si tabok Kwrwi kha set song full music video na rong kana okay Bahai no truk khai borok YouTube upload khainai okay Bayap song Norok Oh Imang3 full movie na musung tongna aw Norok jodi no naina musung tong khangkai ang sikang kaisa video upload khaja norok nuya khongge description re nai norok video nai de kaisa app tong Anivid nai norok Play Store thangai norok search khai norok download ma khainai edar download khaimani pore norok register ba khainai ke register khaimani yagulo norok aro kaisa subscribe khaina nangnai aro khe premium na nango bisi only 50 rupees norok au bai norok recharge khai ka hangkai norok Imang3 full movie norok nungmanai abni logi norok nungmanai busulung film norok abo morijak norok nungmanai sudo Imang3 film busulung film abo simia kinorok nugui mana jaga mo Kokborok short film paseng toskuroi norok nungmanai tai Anivid songni case Kokborok short film norok nungmanai tai abono kare norok Kokborok music video norok bang nungnai jaga ngai phaide hinkai Bayap song tai tamo sanai norok dakti description link tongo norok app norok download khaide tai bahai ke register khaine hinkai norok Bahai video swnam rijak hinkai norok description link tongo norok video nai manai tai norok naina musung kha norok sign film production YouTube channel aro norok app ni Bising norok saimana musung kha norok bongni channel habai nai de aro norok video swnamjak app no tioi norok pangma video swnam rijak bahai ke use khainai bo app no hinkai norok hamke sawai sukruboi norok naimanai sign film production YouTube channel hinkai norok truk khaine norok nungmanai YouTube hinkai borok abo YouTube riya ko hinkai borok kaisa app khloka app ni Bising na borok khloto hinkai Bayap song norok video no sajak khai norok like redi ai ani channel tumung katalong tong ha kai norok subscribe khai redi ai bell icon click khai de video no paithak asak nai tongman bagai Belai Bambai aw norok ana Logi ri tongman bagai paifliya HAMBAI mare ho amhai ke norok Jora Bai Kwrwngjak YouTube channel la norok Logi ri tongde ai suba sore de norok ni bo suba sonanga abahai na norok na bagai music video ni relatives tang tifinai tai motivation video tai norok love story awai rok bang share khana jaga ngai norok nungmanai koisisa ni pore kisisa jora nasing tongde norok ani yo channel norok motivation video ba love story norok khanai manai ke phaide hinga Bayap song kai tinin bagai asunong nai norok jotona paithak HAMBAI